Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 4 de Dangerous Romance. Kang no es el mismo después de la muerte de su mamá basados en el libro. No te mojes, te vas a resfriar. Las mismas palabras que escuchó hoy la misma persona que le habló con expresión preocupada. Kang, aunque la escena de ese día de estar mojado a no tener que preocuparse por estar mojado por la lluvia, hizo que Cylon lo entendiera bien. Nunca culpó a Kang por nada, incluso hizo todo lo posible para ayudarlo a arreglarlo, corrigiendo sus fechorías, porque sabía que la naturaleza de Kang era en realidad una persona muy amable, pero ahora la muerte de su madre le ha roto el corazón y lo ha cambiado, hasta que Cylon empezó a simpatizar con él, queriendo ayudarlo a sanar las heridas de su corazón. Más que eso, este adolescente llamado Kang pasaron los años, aún se mantienen en su memoria. En el recuerdo más profundo que utilizó persistentemente para atesorar los sentimientos de la persona más importante era la persona que le gustaba. Con solo un día para el examen parcial, la determinación de Kang también se duplicó. Sylon no pudo evitar quedarse en su casa todo el día. Ambos sacaron el contenido de los temas para repasarlos, verlos una y otra vez. Si quisiera preguntar sobre el progreso del trabajo, Sylon podía decir que Kang era más serio y responsable de lo que imaginaba. También puede resolver problemas aplicados con precisión. Tal vez no tan bien como los 10 mejores de la clase. Pero Kang tiene una probabilidad muy alta de aprobar todas las materias. No tengo confianza en las matemáticas. La química no es buena. Las fórmulas de la física son tantas que quiero explotar. ¿No acabas de decir que entendiste? Antes entendía, pero ahora no entiendo. Al ver que ya estaba oscuro, Cylon estaba a punto de llevar su bolso a casa, pero en este momento solo podía pararse con los brazos cruzados y mirar a este joven desesperado y sin corazón. Realmente no tengo confianza, solo tienes que seguir lo que he marcado y estarás bien. Cylon señaló los puntos principales de la prueba que le escribió a Kang. Kang lo había leído antes y cuando Simon le preguntó si había algo que no entendía o no supiera, Kang dijo que no. ¿Qué te pasa ahora? Quiero que me enseñes de nuevo. Pero tengo que irme a casa ahora. Mi casa tampoco está cerca. Duerme en mi casa por la noche. Luego mañana iremos juntos a la escuela. Puedes usar mi uniforme de todos modos. A pesar de que su nombre estaba en la etiqueta con su nombre en su pecho, la mayoría de los maestros nunca lo revisarían, porque solía prestar su ropa a Nava y Mac cuando se quedaban a dormir en su casa. Hablando de eso, ¿ya has pensado en eso, no? Salom vio a través de sus pensamientos, incluso cuando Kang estuvo expuesto en el acto. No se molestó en absoluto, sino que solo sonrió. Simplemente no tengo la confianza. Su voz suave y sus ojos quejumbrosos hicieron que Cylon asintiera impotentemente con la cabeza. Incluso durante el último mes, Cylon le enseñó a Kang muchas veces, pero nunca pasó la noche en esta casa. Como mucho, solo se quedó a cenar. Entonces puedes tomar una ducha más tarde. También puedes usar mi pijama, dormir en mi cama, porque mi cama es enorme. Eres como un niño que tiene un amigo en casa por primera vez. Aunque murmuraba como un adulto o le refufuñaba a un niño, Cylon accedió a seguir a Kang escaleras arriba hasta su habitación. Aunque hizo todo lo posible por fingir que no era nada, Cylon se sintió tímido. Muchas veces cuando hablaba, su tono era inhibido por estar demasiado avergonzado para enojarse, pero de hecho su corazón latía salvajemente en su pecho. Hasta que comprobó la situación en su habitación, su mirada barrió a su alrededor. Por supuesto, para el amigo promedio no hay nada especial en quedarse y dormir en tu habitación o viceversa, pero si es alguien que te gusta, no es una tarea fácil. El dormitorio de Kang era tan grande y espacioso como había pensado Cylon. En el medio de la habitación hay una cama de 6 pies de largo. En una esquina de la habitación hay un sofá de tamaño mediano y una mesa baja a juego. Al final de la cama hay una mesa de estudio, usando un gabinete de madera finamente tallado para el almacenamiento claramente separado del vestidor. Los cuadros de los futbolistas se disponen a modo de mampara, separando el baño del resto de la estancia. Debido a que no había muchos muebles en el dormitorio, Cylo no tardó mucho en observar. Se paró torpemente frente a la puerta del dormitorio que acababa de cerrarse, sin saber dónde poner sus extremidades. Tal vez porque Salón estuvo en silencio durante mucho tiempo. Kanka apareció de repente desde atrás del armario, diciendo una frase que hizo que Salón casi se desmayara en el acto. ¿Vamos a tomar un baño juntos? Deja de bromear.